Molweni guys, molweni kwakhona. Isendim lo. Bendiphuma apha endlini, ndivukile nje fast ndahlamba ndenza yonke into ndiphuma ndabe ndiyobona abantwana bam. So apha ndinxiba nje ijakethi, ndithi mandinxibe le jakethi yam endayithenga ngemali ezitshisiweyo. Guys, andizumane ndinixelele ii-prices zeento endizithengayo uba zithini, nani ndawuzifigarishela out. So ndiyaphuma la, ndiphuma epozini yam. Nako ke ndizama ukhiya kuba kaloku ezi pozi ezi azikho seyifu, awunowuyishiya nje. So sikhiya ngamatsheyini ke for i-safe keeping, uba uhlale ipozi yakho iseyifu kakhulu funeke ufake itsheyini qha kanjengoba ubona ndisenza phaa, so that noba amaphara ayafika angakwazi into yoba avule lula, uyayibona. Nako ke ndihla kwezi steps zasendlini yam ezibiza kakhulu nazo andizube ndizichaza. Nali ipayipi lamanzi eli, lipayipi lamanzi endikha kulo amanzi ke eli. Eyi siphethe sesabahle apha entabeni, siphethe sesabahle, nanku nto sesegqitha. So ndiyobona abantwana bam ezantsi eFreedom Park. So ndiyazihambela la, ndihamba entabeni, intaba yonke. Eyi guys, ugesi wethu, hayi ezi elections ezi abasenzeli nogesi orayithi, ababizi uCity Power azosifakela ibhali. Uyabona zizinyokanyoka zonke ezi, zizinyokanyoka ugesi siwufumana apha. Awukho nobakho ke lo gesi ubungekho. uMetropolis ufikile wasithathela iintambo apha, wasithathela iintambo. So sisebenza loo msebenzi womane sikonektha ezi ntambo, uyayibona, sizikonektha la. Eyam ke leya iyendlini kum leya, uyabona. Siwuthatha kwelaa cala ndilivezileyo phaa eViking, ugesi wethu siwuthatha phaa. So ndisendleleni ehlayo apha, ya ndisaya kubo abantwana bam. Ndiyazihambela nje kamandi, ndizipholele endleleni, ndiyehla ndikasi. Hayi nantso indlela yam. Xa iikhwantam ziyandibhebhizela caba ndinxibe kakuhle guys, caba zicinga uba fanuba ndiye etawuni eJozi, of which no, ndiyaziwokhela nako apho ndiya khona eKasi eFreedom Park. Hayi guys, khanindibhejeni noba nindiplage ngoshuga mam othile ozothi andinike imoto yohamba. Yho guys, ube ndiyiwokha, hayi khona kuyadina, kuyakhenya ube uyiwokha indlela yonke. Hayi ngeke. Ndicela nindiplage guys. Naku ke sendifikile ngoku enantsikeni, sendifikile ebantwaneni bam. Naku andisazifoti, ndifotwa ngumntanam, intombi yam yokuqala, uNhlanhla. Nanku esithi tata yiza ndikuvidiyorayize ngokwam. Yandividiyorayiza intombi yam ndithwala iqhiya, uthi ufuna ndimfundise le qhiya yam uba ndiyithwala kanjani. Uthi ufuna ndimfundise iqhiya, tyhini. Hayi ke ndithwala iqhiya yam lapha njengoba ubona nawe. Fast besendigqibile uthwala iqhiya yam. Andiyazi ke uba bendibaxelela ntoni apha but bendibaqhatha, ikhona le nto bendibaqhatha ngayo. Abantwana bayaqhathwa mos guys, niyayazi nani loo nto leyo uba abantwana bayaqhathwa. So I think ikhona le nto bendibaqhatha ngayo. Ndide ndisabaqhatha jikijiki nantsi uLex, inja yabo bathi nguLex. Ndiyathi uLex, kuthiwa hayi tata ayingoLex nguRex. Andiyazi noba yintoni umehluko, bathi tshe uLex wabaleka. Nanku uLusakhanya, nguLusakhanya noNhlanhla ke lo, abantwana bam. First born uNhlanhla, uLusakhanya uyakugqibela, abantwana bam. Enkosi.